Do you have a dog? 강아지 키우냐? Yes, I have a troublesome little mongrel. 응, 문제 많은 작은 똥개 한 마리 키워. He's a rescue. I think he's a mixed breed. 유기견인데 잡종인 듯해. Everywhere in my home is one big mess. 이놈이 사방에 오줌 싸고 다녀서 집이 아주 엉망이야. You should train him. 훈련시켜야지. I think he is so stupid that the training is meaningless. 이 자식은 너무 무식한 것 같아서 훈련이 소용이 없는 것 같아. He gnawed all my shoes and I don't have a proper shoe to wear. 이놈이 내 신발을 모두 물어뜯어놔서 신을 수 있는 신발이 없어. You should consult a professional. 프로에게 맡겨보는 건 어때? Nevertheless, he is so lovely when playing with me. 그래도 같이 놀 때는 참 사랑스러워.